10 schnell Froen un de Misch Strotz, Wat ass déi komeschst Prompt, déi s de let bei Let's AI aginn hues? Boah, ech hunn iwwer 30.000 Biller generéiert. Wahrscheinlech einfach iergendee random Schäiss, esou random op d'Tastatur geklickt. Gëff een Tipp u jonk Entrepreneuren. Maacht iech Twitter. Wat ass ee Virdeel, Tech-Entrepreneur ze sinn? Et versteet ee wéi d'Welt funktionéiert. An een Nodeel? Et versteet ee wéi d'Welt funktionéiert. Wéi eng Industrie fënns du perséinlech huet am meeschte Potenzial vun AI disrupted ze ginn? Perséinlech natierlech Marketing a Medien. Wann s de dem Luc Frieden een Tipp kéints ginn, fir Lëtzebuerg op d'Tech-Zukunft virzebereeden, wéi ee wär dat? Mega krass investéieren, also mega vill an jonk Startups investéieren. Wat ass déi gréisst Chance a gréisst Gefor vun AI? Dat si jo am Fong elo zwou Froen. Déi gréisst Chance ass, datt och do erëm aus mengem Domaine, et mécht eis méi kreativ a erméiglecht eis Saachen, déi virdrun ondenkbar waren. Mega interessant. An de gréissten Nodeel ass natierlech, datt duerch déi vill Transformatioun och Jobs op der Streck bleiwe wäerten. Dat heescht d'Chance, sech selwer nei erfannen, immens wichteg an dëser Zäit. Wat ass eppes, wat s de iwwer AI wëlls kloerstellen? Et ass net d'AI, déi de Mënsch ersetzt, mee et ass de Mënsch mat der AI, déi den anere Mënsch ersetzt. Wat ass ee Learning, deen s de duerch deng Karriär hues a mat eis deele kanns? Mengt net, dass der méi schlau sidd wéi déi al Generatioun. A schlussendlech, wat ass den Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg? Also wann der mech viru 15 Joer gefrot hätt, hätt ech gesot Elpod, mä haut muss ech natierlech soen d'Gëlle Fro. Dës 10 schnell Froe goufe gesponsert vun AXA Lëtzebuerg.